Әлфия Алмакаева Көдән авылында ғүмер итә. Сорғот ҡалаһында йәшәүсе балаларына ул кеҫә телефонынан рәхәтләнеп шылтыратып, хәлдәрен һораша ала. Сөнки ауылға МТС антеннаһы ҡуйылып, һәр ерҙә бәйләнеш булдырылған. Алло, ҡыҙым шәпме? Мына беҙгә антенна ҡуйҙылар. Рәхәт, хәҙер төрлө ерҙә дә сөйләшеп була. Эйе. Быға тиклем ауылда бер ниндәй ҙә элемтә булмаған. Хәҙер кеҫә телефоны аша донъяның һәр тарафына шылтыратып була, тип шатлана көҙәндәр. Мына беҙҙең ауылыбыҙға күптән көткән ошо интернет бәйләнеш керҙе бит инде. Беҙ бик шатбыҙ ошо бәйләнеш булдырыуға. Төрлө ерҙән ҡайҙа теләсәк тә беҙ уже звонить итеп, хәл белешеп. Ауылға элемтә селтәрен үткәреүҙе Ростелеком компанияһы башҡарып сыҡҡан. Был бәйләнеш уңайлы ла, осһоҙ да, сифатлы ла. Был вышканың ҡуйылыуы бөтә халыҡҡа ҙур еңеллек китерә. Ни өсөн тигәндә, әйтәйек, уҡыусылар уҡый, дистанцион уҡыуҙа, аларға интернетта кәрәк, элемтәлә кәрәк. Уҡытыусылар, беҙҙең әйтәйек, менә шул уҡ сельсоветта эшләгән сотрудниктар белән башҡа халыҡҡа оло кешеләрҙең хәлдәрен белеү, ошо вирус ваҡытында эпидемиологик ситуацияла кешенең хәлен белеү өсөн дә бына был элемтәнең булыуы беҙҙең эштә дә бик тә ҙур еңеллек тыуҙыра. 2019 йылда Көҙән халҡы МТС етәкселегенә мөрәжәғәт иткән. Ниһайәт, уларҙың һорауы ҡәнәғәтләндерелгән. Хәҙер ауылдың олоһонда ла, кесеһендә лә кеҫә телефоны бар. Алина Садриддинова, Рафаэль Нусраттуллин, Яңылыҡтар хеҙмәте.